Mari. Minumlah kopi, Bang Ucok. Kok dingin? Hah? Nggak pakai air hangat kau? Dingin kopinyo. Oh. Amak ang, ang buruak, bantuak karo, bantuak cingkuak. Buliah, Pak, paneh ati. Tapi lo doang yang dingin. Itu dingin ya. Ya kan? Angek kan? Ha, itu. Jadi angek-angek ati lu, buliah angek yo. Itu caranya.